Creí que el infierno era solo un cuento de la iglesia de mi abuela. Hasta que Marcos me empujó contra el muro del patio del colegio y me susurró al oído: si alguien se entera de lo que vi anoche en tu ventana, te juro que te arranco el corazón. Aquella amenaza no era solo palabras, era el principio de mi ruina. Porque lo que él había visto no era un pecado cualquiera, sino el mío más íntimo, yo. Oscar. Tocándome mientras fantaseaba con los labios de otro chico. Y lo peor, él lo sabía. Y en lugar de huir, se quedó mirando. Con esa sonrisa torcida que me helaba la sangre. En Granada, donde el sol quema la piel como un castigo divino y las sombras de la Alhambra esconden secretos que nadie quiere oír, ser gay no era solo un riesgo, era una sentencia. Yo tenía 16 años entonces. Flaco como un junco de los que crecen en el Darro. Con el pelo negro revuelto que mi madre siempre intentaba domar con gomina barata. Vivíamos en el Albaicín. En una casa estrecha de paredes blancas que olían a jazmín y a humo de chimenea en invierno. Mi padre, un electricista que se mataba trabajando en las obras del centro, llegaba a casa exhausto y con las manos callosas. Y mi madre, costurera en un taller de la Gran Vía, me repetía cada noche: Óscar, hijo, sé hombre. No seas blando como tu tío el que se fue a Madrid y nunca volvió. Ellos no sabían nada de mis noches en vela. De cómo me despertaba sudando con el corazón latiendo como un tambor flamenco. Soñando con cuerpos que no eran los míos. Marcos era el chico de al lado. Literalmente. Su familia vivía en la casa contigua, separada solo por un muro bajo cubierto de bugambillas que trepaban como venas rojas. Él tenía 17. Alto y fornido como un torero en entrenamiento. Con el pelo castaño cortado al rape y unos ojos verdes que parecían heredados de los moros que construyeron esta ciudad. En el Colegio San Juan de Dios. Un internado católico en las afueras donde los curas nos miraban como si fuéramos ovejas descarriadas. Marcos era el rey indiscutible. Capitán del equipo de fútbol. El que organizaba las novatadas y se reía con esa voz grave que hacía que las chicas de la clase de al lado se sonrojaran. Para mí, era el demonio encarnado. Me había acosado desde el primer día de eso, empujones en el pasillo. Apodos como maricón de mierda susurrados en el recreo. Y una vez, en el vestuario, me había sujetado contra los azulejos fríos mientras sus amigos me vaciaban el armario. Míralo. El princesita que se pone colonia de flores. Decían. Y yo me tragaba las lágrimas, fingiendo que no me dolía. Pero esa noche en mi ventana lo cambió todo. Yo estaba solo en mi habitación. La persiana entreabierta porque el calor de agosto en Granada es un horno que te cuece vivo. Me había tumbado en la cama, con el ventilador zumbando como un insecto enfadado. Y mis manos habían bajado solas, guiadas por un impulso que odiaba y anhelaba a partes iguales. Pensaba en Javier. Un chico de mi clase de arte que dibujaba con trazos suaves y me sonreía cuando nadie miraba. Mi cuerpo se arqueaba. Un gemido escapaba de mis labios. Y entonces lo vi, la silueta de Marcos al otro lado del muro. Inmóvil. Observándome. No gritó. No huyó. Solo se quedó allí. En la penumbra. Con los ojos fijos en mí como si estuviera devorando cada movimiento. Cuando terminé, jadeante y avergonzado, él se lamió los labios y desapareció en la noche. Al día siguiente, en el patio del colegio, me acorraló. El sol pegaba fuerte, haciendo que el asfalto oliera a alquitrán caliente. Y los demás jugaban al fútbol gritando goles que no me importaban. Anoche estabas muy
Expresivo. Óscar. Me dijo. Su aliento cálido contra mi oreja. Tan cerca que olía a chicle de menta y a sudor fresco. Si se lo cuento a tu padre. O a esos curas que tanto te gustan. ¿Qué crees que pasará? ¿Te mandarán a un convento a rezar por tu alma sucia? Mi estómago se revolvió. Un nudo de bilis subiendo por mi garganta. Quise golpearle. Gritarle que era un cerdo boyer. Pero las palabras se me atascaron. En cambio. Balbuceé, por favor. Marcos. No lo hagas. El río. Una risa baja y cruel que resonó en mi pecho como un trueno lejano. Entonces. Harás lo que te diga. Empezando por hoy, me lavas las botas después del entrenamiento. Así comenzó mi calvario personal. Un secreto a voces solo entre nosotros dos. En el colegio. El acoso público continuó, un codazo en la espalda durante la misa. Un pie tendido para que tropezara en el comedor. Risas compartidas con su pandilla de idiotas musculosos. Pero en privado. Era peor. Me obligaba a esperarle en el callejón detrás de la mezquita del Albaicín, donde el olor a temoruno y especias flotaba en el aire. Y allí, bajo las estrellas que punteaban el cielo como ojos acusadores, me hacía contarle detalles de mis fantasías. Dime. Maricón. ¿Era con Javier o con alguien más grande? ¿Te imaginas chupándosela a un torero? Su voz era un látigo. Y yo respondía en susurros, odiándome por el calor que subía a mis mejillas no solo de vergüenza, sino de algo más oscuro. Algo que me aterrorizaba reconocer. Mi familia notaba que algo andaba mal. Pero lo achacaban a la adolescencia. Mi madre me preparaba gazpacho frío por las tardes. Sentándome en la terraza con vistas al valle donde la Alhambra se erguía como un sueño de torres rojas. Y me decía, Óscar. Come. ¿Qué estás más flaco que un Cristo de Semana Santa? Mi padre. Con su bigote gris y sus manos manchadas de grasa. Me daba palmadas en la espalda que dolían más de lo que él imaginaba, hijo. Sal con los chicos. Juega al fútbol. No seas un enclenque. Ellos soñaban con que estudiara en la universidad de la ciudad. Quizás ingeniería como su primo. Y se casara con una chica de buen barrio. Como mi hermana mayor que ya planeaba su boda con un farmacéutico de la Plaza Nueva. Yo asentía. Sonriendo con labios que temblaban. Mientras en mi cabeza giraban imágenes de Marcos, su nuca sudorosa después del partido. El roce accidental de su brazo contra el mío en el autobús escolar. Javier. El chico de mis sueños. Era un oasis inalcanzable. Alto y delgado. Con gafas redondas y una sonrisa tímida que iluminaba su rostro pecoso. Pasaba las horas en la biblioteca del colegio copiando poemas de Lorca que me hacía ruborizarme en secreto. Una vez. Me prestó un libro de García Lorca. Poeta en Nueva York. Y al devolvérselo, sus dedos rozaron los míos. Me gusta cómo lees. Óscar. Murmuró. Y por un segundo, el mundo se detuvo. Pero Marcos lo sabía todo, me había visto mirándole. Si te acercas a él, le cuento a todo el mundo lo tuyo. Me advirtió una tarde. Empujándome contra la verja del campo de fútbol donde el césped olía a tierra húmeda y a promesas rotas. Las semanas se convirtieron en un ciclo de humillación y silencio. Por las mañanas. Caminábamos juntos al colegio desde el Albaicín. Subiendo la cuesta empinada de calles estrechas donde los vecinos chismorreaban desde sus balcones.
Él charlaba de tonterías, el último partido del Real Madrid. La fiesta de San Juan que se avecinaba, como si fuéramos amigos. Y yo respondía con monosílabos. El corazón latiéndome en los oídos. En casa. Me encerraba en mi habitación. Mirando por la ventana hacia su tejado. Preguntándome si él también pensaba en mí de la misma manera retorcida. Una noche. Soñé que me besaba. No con crueldad. Sino con hambre. Sus manos fuertes sujetándome la cintura mientras el viento de Sierra Nevada susurraba secretos en las bugambillas. Me desperté empapado en sudor. Con una erección que me avergonzaba. Y juré que lo odiaba. Pero el odio y el deseo. En Granada. Siempre han bailado el mismo flamenco. El verano de 2015 en Granada fue un horno lento que cocía mis entrañas. Las tardes se alargaban como sombras en la plaza de Beiber Rambla, donde los vendedores de helados gritaban ofertas y las palomas picoteaban migas bajo las mesas de las teterías. Yo contaba los días hasta el final de curso, soñando con huir a la playa de la costa tropical con mi familia. Pero Marcos tenía otros planes. Este verano eres mío, me dijo una noche, colándose por el muro bajo como un ladrón en la noche. Y su presencia en mi patio trasero me dejó sin aliento. Se sentó en el banco de piedra, fumando un cigarrillo robado de su padre. Y me obligó a arrodillarme a sus pies. Cuéntame qué sientes cuando te tocas pensando en mí. Exigió. Y yo, con la voz quebrada, inventé mentiras que sonaban a verdades, miedo, asco, pero también curiosidad. El río, exhalando humo que se enredaba en el aire perfumado de azahar. Y por primera vez, extendió la mano y rozó mi mejilla. No fue tierno, fue posesivo. Como si marcara territorio. Aquel toque me quemó más que el sol de mediodía. En el colegio, la rutina del acoso se volvió un ritual sádico. Durante las clases de educación física, mientras corríamos vueltas al pista polvorienta con vistas a las montañas nevadas en invierno, aunque en verano solo eran rocas secas. Él me pisaba los talones. Sus zapatillas rozando las mías en un juego de proximidad que me ponía la piel de gallina. Corre más rápido. Princesita. ¿O te ayudo yo? Gritaba. Y sus amigos aplaudían. Ajenos al doble sentido que solo nosotros entendíamos. En el comedor, me sentaba solo en una esquina, picoteando el arroz seco con pollo que sabía a cartón. Mientras él, desde la mesa de los populares, me lanzaba migas de pan como si fuera un perro. Una vez, Javier se acercó con su bandeja, dudando, y preguntó, ¿puedo sentarme? Mi corazón dio un vuelco. Pero antes de que respondiera, Marcos se levantó como un lobo y lo apartó con una palmada en la espalda. Déjalo, Javi. Óscar prefiere la compañía de las monjas. Javier se fue, confundido. Y yo me hundí en mi asiento, tragándome el nudo en la garganta. Mi silencio era mi armadura. Pero también mi cárcel. En casa, mi madre notaba las ojeras que me delineaban los ojos como colmoruno. Hijo, ¿qué te pasa? Pareces un fantasma de los que cuentan en la Alhambra. Le mentía, diciendo que eran exámenes. Y ella me abrazaba. Su delantal oliendo a azafrán y a las croquetas que freía para la cena. Mi padre era peor, sus silencios eran juicios. Una noche, mientras veíamos la tele en el salón con las ventanas abiertas al bullicio de la calle o risas de vecinos,
El eco de una guitarra flamenca lejana. Soltó, Óscar. ¿Tú no sales con chicas? En mi época. A tu edad ya tenía novia. Me reí forzado. Y él sacudió la cabeza, no seas como esos maricones de la tele. Que al final se arrepienten. Sus palabras cayeron como piedras en mi pecho. Y subí a mi habitación, donde me acurruqué en la cama mirando el techo agrietado, preguntándome si alguna vez podría ser yo mismo sin que el mundo se derrumbara. Marcos. En cambio, parecía intocable. Su vida era un desfile de normalidad envidiable, fiestas en las cuevas del Sacromonte donde bailaban sevillanas hasta el amanecer. Tardes en el río Genil pescando con su padre. Un guardia civil de mirada dura que me saludaba con un gesto seco cuando nos cruzábamos en la plaza. La madre de Marcos era una mujer menuda, con el pelo recogido en un moño y manos que tejían mantones de Manila, que me sonreía desde su balcón. Óscar. Ven a merendar torrijas. Si supiera lo que su hijo me hacía en las sombras, se santiguaría 3 veces. Él me contaba pedazos de su mundo como migajas. Mi viejo dice que los hombres de verdad follan con cojones, no con versos de Lorca. Y yo escuchaba, hipnotizado por su boca que se movía con esa arrogancia andaluza, anhelando y temiendo al mismo tiempo. Una tarde de julio. El calor era tan opresivo que el aire ondulaba como en un espejismo. Me había escapado al Parque de las Ciencias, ese oasis de invernaderos y mariposas en el extrarradio, buscando refugio en las sombras de los ficus. Allí, solo con un libro de poemas escondido en la mochila, me senté en un banco y dejé que las lágrimas rodaran por fin. No por Marcos. No solo, por la soledad que me carcomía. Por el deseo que me hacía sentir sucio. Por el miedo a que mi familia me mirara como a un extraño. Dios. Si existes. ¿Por qué me hiciste así? Susurré al viento que mecía las hojas. Entonces, oí pasos. Era él. Marcos. Con una camiseta ajustada que marcaba sus pectorales y shorts de fútbol que dejaban ver sus piernas bronceadas. Llorando por mí. ¿Óscar? Qué patético. Se sentó a mi lado. Demasiado cerca. Y su rodilla rozó la mía. Quise apartarme. Pero su mano en mi muslo me paralizó. Mira. No todo es malo. Yo podría ayudarte. Sus palabras eran un anzuelo. Y yo, el pez tonto que picaba. ¿Ayudarme cómo? Pregunté. La voz ronca. Él se inclinó. Su aliento caliente en mi cuello. Déjame mostrarte lo que sientes de verdad. Aquella tarde no pasó nada más, solo un roce que me dejó temblando. Pero fue el principio del fin de mi resistencia. Empecé a buscarlo en las sombras, justificándolo como supervivencia. Si le doy lo que quiere, se cansará. Me decía en el espejo, donde mi reflejo parecía el de un extraño con ojos hundidos. Pero el deseo crecía como la hiedra en las paredes del albaicín, enredándose en mis pensamientos. Por las noches, en lugar de Javier, soñaba con Marcos, su risa cruel convirtiéndose en gemidos. Sus manos no empujándome, sino atrayéndome. Me odiaba por ello. Pero el cuerpo no miente. Y el mío gritaba su nombre en silencio. El acoso se volvió ambiguo. Una danza de poder y tentación. En el colegio. Durante la procesión de la Virgen de las Angustias, esa patrona que llora por los pecados ajenos. Él caminó detrás de mí en la fila.
Susurrando, imagina si te besara aquí. Delante de todos. Mi piel se erizó. Y tropecé con la túnica, ganándome una reprimenda del cura. Javier me miró preocupado desde el otro lado de la plaza. Pero yo desvié la vista, avergonzado de mi propia excitación. En casa. Mi hermana, visitando desde su piso en el centro, me pilló mirando por la ventana hacia la de Marcos. Hermano, ¿estás bien? Pareces obsesionado con el vecino. Mentí, diciendo que envidiaba su moto nueva. Pero ella frunció el ceño. Ten cuidado. Óscar. Ese chico tiene fama de bruto. Y lo era. Una semana después. En el callejón detrás de la carrera del Darro. Donde el río murmuraba secretos a las piedras. Me obligó a besarle la mano. Bésala como si fuera tu amante. Ordenó. Y yo lo hice. El sabor salado de su piel mezclándose con el polvo del camino. Terminó riendo. Pero en sus ojos vi algo nuevo, duda. Quizás hambre. Eres un jodido enigma. Óscar. Murmuró antes de irse. Dejándome solo con el eco de mi pulso en las sienes. Aquella noche. No pude dormir. El albaicín dormía bajo un manto de estrellas. Pero en mi pecho. La tormenta rugía. Agosto trajo la Feria de Granada. Un torbellino de luces y música que iluminaba las noches como si el cielo se hubiera rendido al caos humano. Los carruseles giraban en el ferial del Zaidín, oliendo a churros fritos y a algodón de azúcar. Y las sevillanas retumbaban en los altavoces mientras parejas bailaban con faldas volantes y chalecos bordados. Mi familia me arrastró allí. Mi madre con su mantón nuevo y mi padre con una cerveza en la mano. Comentando los toros como si fueran el centro del universo. Mira. Óscar. Esa chica te está guiñando el ojo. Exclamó mi hermana, empujándome hacia un grupo de muchachas con flores en el pelo. Sonreí. Bailé torpemente. Pero mi mente estaba en otro lado, en Marcos, que rondaba por las casetas con su pandilla, bebiendo rebujito y coqueteando con camareras. Lo vi desde lejos, recostado contra una barra de madera pintada de rojo. Su camisa blanca abierta hasta el pecho, riendo con esa carcajada que cortaba el aire como un cuchillo. Nuestras miradas se cruzaron a través de la multitud. Y sentí un tirón en el estómago. Como si un hilo invisible me arrastrara hacia él. Intenté ignorarlo, perdiéndome en el bullicio. Pero pronto lo sentí a mi espalda. Baila conmigo. Maricón. Susurró. Su mano en mi cintura disfrazada de broma. Bailamos. O más bien él me guió. Sus caderas presionando las mías en un ritmo que no era sevillana, sino algo más primitivo. La gente aplaudía. Ajena. Y por un momento. Fingí que éramos normales, dos chicos del Albaicín disfrutando la feria. Pero sus dedos se clavaron en mi carne, recordándome el juego. Si te excitas ahora. Te folló aquí mismo. Murmuró. Y yo me aparté. Ruborizado. Huyendo hacia el laberinto de puestos de lotería. Aquella noche. En casa. El deseo me consumió. Me masturbé furiosamente en la ducha. El agua fría cayendo como lluvia de Sierra Nevada. Imaginando sus manos en lugar de las mías. Maldito seas. Marcos. Gemí. Pero el clímax llegó con su nombre en los labios.
No el mío. Al día siguiente. En el colegio, y que había reanudado sesiones de verano para los rezagados. Me esperó en el baño de chicos. Ese antro de azulejos sucios y grafitis obscenos. Te vi anoche. Mirando como un perrito. Dijo. Bloqueando la puerta. Su proximidad era asfixiante. El olor a jabón barato y a testosterona llenando el espacio. Me empujó contra el lavabo. Su boca a centímetros de la mía. Dime que no me quieres. Mentí, te odio. Pero mi voz tembló. Y él lo notó. Mientes fatal. Oscar. Entonces. Me besó. No fue suave, fue una invasión. Sus labios duros y exigentes. Su lengua forzando entrada como un conquistador. Me resistí un segundo. Luego cedí. Mis manos enredándose en su pelo. El mundo reduciéndose a ese beso robado que sabía a feria y a pecado. Salí de allí aturdido. Con los labios hinchados y el corazón desbocado. Javier me vio en el pasillo. Su expresión confusa, ¿estás bien? Pareces. ¿Ido? Asentí. Pero en mi cabeza. El beso se repetía en bucle. Un veneno dulce que me envenenaba la razón. Marcos no dijo nada más aquel día, solo una sonrisa lobuna en el recreo. Como si hubiera ganado una batalla. Y yo. El perdedor. Empecé a anhelar la guerra. La tensión creció como la marea en la playa de Motril. ¿En las tardes? Después de clases. Me obligaba a acompañarle a entrenar al campo del Cenata. Donde el sol poniente teñía el cielo de naranja sangre. Me sentaba en las gradas oxidadas. Fingiendo leer. Mientras él corría. Sudado y glorioso. Su cuerpo moviéndose con una gracia felina que me hipnotizaba. Ven. Ayúdame a estirar. Ordenaba al final. Y yo obedecía. Mis manos en sus muslos tensos. El calor de su piel quemándome los dedos. Más fuerte. Joder. Gruñía. Y yo apretaba. Sintiendo su pulso bajo la palma. Preguntándome si él sentía lo mismo. Una vez. Sus ojos se cerraron un instante. Un gemido escapó de su garganta. Y creí, iluso, que era real. Pero luego se apartó. Riendo, no te flips. Solo eres mi juguete. Mi familia empezaba a sospechar. Mi padre me pilló una noche mirando por la ventana. La silueta de Marcos fumando en su terraza. ¿Qué coño miras tanto al vecino? ¿Estás celoso de su vida o qué? Su tono era áspero. Y yo balbuceé excusas sobre la moto. Mi madre. Más intuitiva. Me preparó un plato de pimientos de Padrón. Come. Hijo. ¿Qué estás pálido como la Virgen del Rocío? Pero en sus ojos había preocupación. La de una madre que huele la tormenta antes de que estalle. Mi hermana. En una llamada desde su trabajo. Me sermoneó, Oscar. Sal de esa concha. Granada es grande. Hay más chicos que ese bruto de al lado. Javier se convirtió en mi refugio platónico. Compartíamos clases de literatura. Donde el profesor. Un viejo con acento malagueño. Recitaba versos de Machado que hablaban de caminos andados y amores imposibles. Después. En la biblioteca con vistas al jardín de cipreses. Javier me mostraba sus dibujos, retratos etéreos de muchachos con ojos soñadores.
Este eres tú. Óscar. Dijo una vez. Y mi corazón se hinchó. Le hablé de Lorca. De cómo el poeta entendía el fuego del deseo en esta tierra de pasión y represión. Él escuchaba. Sus rodillas rozando las mías bajo la mesa. Y por un segundo. El mundo era seguro. Pero Marcos lo arruinó todo. Me envió un mensaje, el primero. Desde un móvil viejo que olía a tabaco, si le cuentas algo a tu amiguito poeta. Le rompo la cara. Y luego te rompo a ti. El miedo se volvió paranoia. Caminaba por las calles del Realejo. Esquivando sombras. Sintiendo sus ojos en cada esquina. En la Semana Santa que se acercaba aunque aún faltaba. El aire ya olía a incienso y a cera derretida. Las procesiones me recordaban mi propia cofradía de pecados. Me confesé en la iglesia de San Salvador. Mintiendo al cura sobre pensamientos impuros sin especificar. Y salí con una penitencia de 1000 avemarías que no calmaban el torbellino en mi pecho. Marcos me esperaba fuera. Apoyado en una columna morisca. Rezaste por mí. ¿Verdad? Pobre Óscar. Salvándome el alma. Su burla era un cuchillo. Pero cuando me tomó del brazo y me arrastró a un portal oscuro. Su beso fue diferente, desesperado. Como si él también estuviera perdido. Empecé a cuestionarme todo. ¿Era acoso o algo más? Sus toques se prolongaban. Sus miradas se demoraban. Una noche. En el Sacromonte. Donde los gitanos cantan cantes hondos que desgarran el alma. Me llevó a una cueva abandonada. Siéntate. Dijo. Y por primera vez. No hubo órdenes. Solo una quietud extraña. Habló de su padre. De cómo le pegaba por sacar malas notas. De la presión de ser el hombre de la casa. Tú no juzgas. Óscar. Por eso te uso. Sus palabras eran crudas. Y yo. En lugar de huir. Le tomé la mano. No soy un objeto. Susurré. Él se tensó. Luego se derrumbó. Su cabeza en mi hombro. Lloró en silencio. Y yo lo abracé. El corazón partiéndoseme en dos. Pero la ilusión duró poco. Al día siguiente. En el colegio. Me humilló delante de todos, tiró mi mochila al suelo en el pasillo. Mis libros esparcidos como entrañas. Mira lo que ha hecho el torpe. Gritó. Y sus amigos rieron. Javier me ayudó a recoger. Su mano en mi espalda un bálsamo. Pero el daño estaba hecho. Me sentía sucio. Usado. Y el odio renació. Más fuerte que el deseo. La tensión llegaba a su punto de ebullición. Sabía que algo tenía que romperse. Pero no imaginaba cuánto. El turning point llegó como un mazazo en la noche de San Juan. Esa fiesta pagana donde Granada se enciende en hogueras y deseos cumplidos a medias. El 23 de junio. El Sacromonte ardía en un mar de fuego controlado. El humo subiendo en espirales hacia las estrellas mientras la gente saltaba 3 veces sobre las llamas para purgar pecados. Mi familia había encendido una hoguera pequeña en el patio. Con ramas de romero que crepitaban y soltaban un aroma que picaba en la nariz. Salta. Óscar. Y pide un deseo. Gritó mi hermana. Su rostro iluminado por el resplandor anaranjado. Salté. Deseando libertad. Pero el humo me ahogó. Y tosiendo.
Me retiré al muro que separaba nuestros patios. Allí estaba él. Marcos. Solo. Mirando las llamas con una cerveza en la mano. Su silueta recortada contra el fuego como un demonio de Goya. Ven. Me dijo. Y crucé el muro sin pensarlo. El corazón martilleándome en el pecho. Nos sentamos en su terraza. El calor de la hoguera lamiendo nuestras caras. Y por primera vez. Hablamos de verdad. No de acoso. No de secretos, de nosotros. Me contó cómo su madre lloraba por las noches. Cómo su padre lo comparaba con un tío homosexual que se suicidó en los 80. Por maricón y cobarde. No soy como él. Murmuró. Pero su voz se quebró. Y vi el niño bajo la máscara del matón. Yo le hablé de mis miedos. De cómo me sentía atrapado en este cuerpo que deseaba lo prohibido. De Javier que era luz y él oscuridad. Te odio por lo que me haces. Pero no puedo parar de pensarte. Las palabras salieron solas. Crudas como el vino tinto que compartimos de una botella robada. Entonces, el beso. No robado, sino ofrecido. Sus labios encontraron los míos en la penumbra. Suaves al principio. Explorando como si fuéramos vírgenes en un ritual antiguo. Sus manos subieron por mi espalda. Tirando de mi camiseta. Y yo respondí. Mis dedos en su cinturón. El mundo reduciéndose al latido compartido. Nos amamos allí. En el suelo de baldosas frías. El humo de las hogueras envolviéndonos como un velo. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Doloroso en su belleza, sus gemidos ahogados contra mi cuello. Mi uña clavándose en su hombro. El sudor mezclándose con lágrimas que no supe si eran suyas o mías. Óscar. Joder. Óscar. Jadeó. Y en ese momento, creí que era amor. Pero el amanecer trae claridad cruel. Desperté solo en mi cama. Con el cuerpo dolorido y un mensaje en mi móvil, anoche fue un error. No se lo cuentes a nadie o te mato. El mundo se derrumbó. Me vestí a toda prisa. El sol de Granada filtrándose por las persianas como cuchillos. Y salí corriendo al baño. Donde vomité hasta que el estómago me ardió. En el espejo. Mi reflejo era un desconocido, labios magullados. Ojos rojos. El cuello marcado por sus dientes. ¿Idiot? Me dije. Golpeando el cristal hasta que sangró mi nudillo. Bajé a desayunar. Fingiendo normalidad ante mi familia que charlaba de la noche anterior. Pero mi madre me miró raro, hijo. ¿Qué te ha pasado en la boca? ¿Te has caído? Mentí sobre una rama en la hoguera. Pero el secreto pesaba como una losa. En el colegio. Todo era peor. Marcos me evitaba. Sus ojos desviándose cuando nos cruzábamos en el pasillo. Pero sus amigos notaban algo, las miradas. Los silencios cargados. Una mañana. Durante la clase de historia, donde el profesor hablaba de la Reconquista y la intolerancia religiosa. Recibí una nota arrugada en mi pupitre, maricón. ¿Te follaste al capitán anoche? Lo vi todo. Firmado por uno de sus secuaces. Un idiota llamado Pablo con cara de rata. El pánico me invadió, si se extendía el rumor. Estaba acabado. Confronté a Marcos en el vestuario. El olor a linimento y sudor pegajoso en el aire. ¿Qué coño pasa? ¿Le contaste?
Él me empujó contra los lockers. Su rostro contorsionado. Cállate. Fue un puto error. ¿Entiendes? Tú me obligaste. ¿Mentira? Pero dolía igual. Tú me besaste primero. Susurré. Y él me abofeteó. El eco resonando como un disparo. Vete a la mierda. Oscar. No eres nada. Salí de allí destrozado. La mejilla ardiendo. Y busqué refugio en Javier. En el jardín del colegio. Bajo un olivo centenario cuyas hojas susurraban con el viento del sur. Le conté todo, no los detalles. Pero el dolor sí. Me siento roto. Sollocé. Y él me abrazó. Su abrazo casto pero cálido. No estás roto. Oscar. Eres valiente por sentir. Sus palabras fueron un bálsamo. Pero también un recordatorio, Javier era lo que Marcos nunca sería. Lo besé entonces. Impulsivo. Sus labios suaves respondiendo con sorpresa. Fue tierno. Prometedor. Pero en mi mente. El fantasma de Marcos se reía. El rumor se extendió como el fuego de San Juan. Susurros en el comedor, Óscar es marica. Se lo tiró a Marcos. Los curas nos miraban con ojos de inquisidores. Mi padre me pilló una nota en mi mochila y me dio un sermón de 2 horas sobre ser hombre de Dios. Si te has metido en mariconadas. Te echo de casa. Rugió. Su vena en la sien latiendo como un tambor de guerra. Mi madre lloró en la cocina. Cortando cebollas que no eran la causa, hijo. ¿Por qué no me lo dices? Somos tu familia. Pero el miedo me ataba la lengua, admitir era perderlo todo. Marcos. En cambio, se hundía en su propia negación. Lo vi emborracharse en una fiesta en las cuevas. Bailando con una chica que no le interesaba. Sus ojos buscando los míos en la penumbra. Me acercó una noche. Oliendo a alcohol y a arrepentimiento, lo siento. Óscar. No puedo. Mi padre. Pero yo lo empujé, vete a la mierda tú también. El rechazo lo rompió. Vi el pánico en sus ojos. Pero era tarde. El secreto estaba saliendo. Goteando como sangre de una herida abierta. Toqué fondo esa semana. Solo en mi habitación. Con la alhambra brillando a lo lejos como un espejismo inalcanzable. Me miré las muñecas. Imaginando la paz de un corte profundo. No lo hice, Javier me llamó. Su voz un ancla. Pero el vacío era abismal. Tumbado en la cama. El ventilador girando perezosamente. Lloré hasta que no quedó nada. Tétrico. Vacío. Listo para el clímax que me rompería o me salvaría. El clímax estalló en la víspera de la Virgen de las Angustias. Esa patrona que llora lágrimas de cristal por los dolientes de Granada. La ciudad bullía en preparativos, cofrades ensayando pasos con sus túnicas púrpuras. El aire cargado de incienso y de la promesa de redención. Yo estaba en el punto de no retorno. El secreto burbujeando como la fuente de los 9 chorros en la Plaza Nueva. Aquella tarde. Después de clases. Marcos me arrastró al río Darro. Ese cauce seco en verano que serpentea bajo puentes moriscos como una vena expuesta. Tenemos que hablar. Dijo. Su voz ronca. Y por primera vez. No era una orden. Sino una súplica. Nos sentamos en la orilla de grava.
El sol poniente tiñendo el agua residual de oro líquido. Y el silencio se estiró como una cuerda a punto de romperse. Oscar. Lo que pasó no fue un error. Fue real para mí también. Sus palabras cayeron como granizo. Helándome. ¿Real? Después de humillarme. ¿De negar todo? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y él intentó tocarme. Pero me aparté. Mi padre me mataría. Es un cabrón. Pero es mi sangre. ¿Y tú? Tú me haces cuestionar todo. Confesó entonces su propio infierno, noches mirando mi ventana no por crueldad, sino por un anhelo que lo aterrorizaba. Toques que empezaban como poder y terminaban en deseo. Te quiero. Joder. Pero no sé cómo. Su vulnerabilidad me desarmó. Por un instante. Vi al chico bajo el matón, el que lloraba por su tío muerto. El que soñaba con escapar de Granada a Barcelona. Donde los maricas viven libres. Lo besé entonces. No con rabia. Sino con la ferocidad del amor reprimido. Nuestros cuerpos se enredaron en la grava. El río murmurando aprobación. Sus manos explorando con una ternura nueva. No pares. Gemí. Y él no lo hizo. Llevándonos a un clímax que fue catarsis, sudor. Lágrimas. Promesas susurradas contra la piel. Seremos nosotros contra el mundo. ¿Juró? Y yo creí. Iluso. En ese fuego de San Juan eterno. Pero el clímax no es solo pasión, es confrontación. Al día siguiente. En el colegio. Pablo el rata lo soltó todo en el recreo, Marcos se folla a Oscar. Los vi en el río. Como dos putos. El patio se congeló. Luego estalló en risas y murmullos. Los curas saliendo como avispas enfurecidas. Marcos palideció. Yo me quedé petrificado. ¿Y Javier? Javier me miró con traición en los ojos antes de huir. Corrí al baño. Vomitando el desayuno. El mundo girando en espiral. Marcos irrumpió. Cerrando la puerta, lo mato. Juro que lo mato. Pero yo lo detuve, no. Enfréntalo. O nos hundimos los dos. El enfrentamiento fue en el despacho del director. Un sacerdote anciano con ojos de halcón y crucifijo al cuello. Nuestras familias fueron citadas, mi padre furioso. Puños apretados, la madre de Marcos sollozando en un rincón, su padre. El guardia civil. Con uniforme impecable y mirada de plomo. Es una calumnia. Gruñó Marcos al principio. Pero yo no lo dejé. Tomé aire. El corazón latiéndome como un bombo en una procesión. Y lo dije, no es calumnia. Somos pareja. Nos queremos. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el jadeo de mi padre, traidor. Eres una vergüenza. El padre de Marcos se levantó. Rojo como un tomate de la Vega, mi hijo no es maricón. Es una fase. Pero Marcos. Temblando. Me tomó la mano, si lo soy. Papá. Y Oscar es mi amor. El caos estalló. Mi padre me abofeteó. El impacto resonando como un trueno. Y la madre de Marcos gritó histerias religiosas. Los curas recitaron salmos. Pero yo no solté la mano de Marcos. ¿Basta? Dije.
La voz firme por primera vez. No soy pecado. Soy yo. Salimos de allí escoltados. Las familias en ruinas a nuestras espaldas. En la calle. Bajo la lluvia repentina que Granada lanza como castigo. Nos abrazamos. Lo hicimos. Susurró él. Y yo asentí. Aunque el precio ya se pagaba. Javier me confrontó esa noche en el Albaicín. Bajo las farolas que iluminaban las paredes blancas como huesos. Pensé que eras tú. No él. Su dolor era un espejo del mío. Y lloramos juntos. Despidiéndonos con un abrazo que sabía a Dios. Encuentra tu luz. Óscar. Dijo. Y se fue. Dejando un vacío que el tiempo llenaría. El clímax no fue ruidoso, fue esa declaración en el despacho. El momento en que rechacé el silencio que me había ahogado. No ganamos trofeos. Solo la verdad. Cruda y liberadora. El Uca Otrao fue un río lento de consecuencias. No un torrente. Mi padre no me echó, se encerró en su taller. Martillando cables hasta que las manos le sangraron. Y una noche. Con una botella de anís al lado. Murmuró, si te hace feliz. Hijo. Pero no me mires igual. Mi madre. Pragmática andaluza. Me cocinó potaje de vigilia y dijo, el amor es amor. Óscar. Solo no sufras. Mi hermana me envió flores de la Macarena. Con una nota, seas quien seas. Eres mi hermano. La familia se resquebrajó. Pero no se rompió del todo, en Granada. La sangre es más espesa que el aceite de oliva. Para Marcos. El precio fue más alto. Su padre lo desterró temporalmente a casa de un tío en Sevilla. Para que se cure esa mierda. Gritó. Pero su madre lo defendió en silencio. Dejando paquetes de ropa en nuestro muro. Regresó 2 meses después. Más delgado. Con ojeras que contaban noches de insomnio. Me pegó una vez más. Confesó una tarde en el Darro. Pero añadió, por primera vez. No me dolió tanto. ¿Por qué te tengo? Nos veíamos a escondidas al principio, besos en los portales del Realejo. Manos entrelazadas en el tren a la playa de Salobreña. Donde el Mediterráneo lamía nuestros pies como un amante celoso. Pero el pueblo chismoso no perdona, en el mercado de la plaza de Aliatar. Las vecinas susurraban, pobrecita la madre de Marcos. Con un hijo así. Él lo oía. Endurecía la mandíbula. Pero yo le recordaba, somos más que sus palabras. El colegio fue un purgatorio. Expulsados temporalmente. Volvimos bajo supervisión. Con sesiones obligatorias con un psicólogo laico que olía a colonia cara y escuchaba sin juzgar. El amor no elige orientación. Decía. Y nosotros asentíamos. Sentados en sillas incómodas. Nuestras rodillas rozándose bajo la mesa. Javier nos perdonó a su manera, un dibujo enmarcado de 2 siluetas contra la Alhambra. Con una nota, vivid libres. Se hizo amigo de ambos. Un puente entre pasados y futuros. La curación fue gradual. Como el deshielo de Sierra Nevada. Marcos dejó el fútbol, no soportó los vestuarios de machos. Y se unió al club de teatro. Donde interpretaba a Lorca con una pasión que me erizaba la piel. Yo empecé a escribir. Un diario que se convirtió en poemas. Leídos en voz baja para él en las azoteas del Albaicín. Donde el viento lleva los suspiros al genil.
Hicimos el amor con calma ahora. No con urgencia, en mi cama. Con las persianas cerradas al mundo. Explorando cuerpos como mapas de una tierra prometida. Te amo. Me decía. Y yo respondía, y yo a ti. Acosador. Pero no todo fue rosa. Discutíamos por tonterías, su temperamento andaluz chocando con mi cautela. Y una vez. En una fiesta en el Puro. Un ex amigo lo provocó, maricón reformado. Marcos le rompió la nariz. Y yo lo arrastré fuera. Bajo la lluvia que limpiaba las calles empedradas. No vuelvas a eso. Le rogué. Y él lloró, tengo miedo de perderte por mi rabia. Aprendimos a sanar juntos. Asistiendo a reuniones de un grupo LGBT en el centro de Granada. Donde chicos como nosotros compartían historias de rechazos y renacimientos. Allí. Bajo pósters de banderas arcoíris. Nos sentimos menos solos. Un año después. En la primavera de 2017. Caminábamos por la Alhambra al atardecer. Los jardines del Generalife perfumados de rosas y de historia. Marcos se arrodilló no con anillo. Sino con una flor de naranjo. Y dijo, Óscar. ¿Vamos a Madrid? A empezar de cero. Asentí. Lágrimas en los ojos. Y nos besamos bajo los cipreses. El sol hundiéndose como una bendición. Hoy. 2 años más tarde. Vivo en Chueca. Trabajando en una librería que huele a papel viejo y a sueños. Marcos estudia arte en la Complutense. Y sus cuadros abstractos. Furiosos. Tiernos, cuelgan en nuestra casita de alquiler. Granada es un recuerdo agridulce, visito a mi familia. Que ha aprendido a abrazar mi verdad. Y a veces. En el Albaicín. Paso por nuestra calle. Tocando el muro de bugambillas que vio nacer nuestro amor. El final no es un lazo perfecto, es vida. ¿Fue Marcos mi salvador o mi verdugo? Ambos. Pero en sus ojos verdes. Aún veo al chico de al lado. Y me pregunto, ¿y si el acoso era solo el disfraz torpe del primer amor?